Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Vandredi le 15 Out 2025. Annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan en dimoun ki'n mor apre ki dife in pran dan en lakaz lo Praslin. Lanmes lafet Lasonpsyon i ankor enn fwa atir en gran nonm pelren sorti atraver pei, osi byen ki bokou viziter. Rebecca Bell i kandida vis prezidansyel pour parti Seychelles United Movement. Proze pour konstri kat blok flat avek 32 unit Petit Paris in demare yer, sa zis apre louvertir dezyenm faz proze lakaz Vilaz Zomblon. O Komiser Lenn i dir ki son pei i reste angaze dan byennet lepep Seselwa pandan selebrasyon 79yenm laniverser lendepandans Lenn. E pour vwar bann detay sa bilten aprezan, en nouvel sagrinan, en zonm in perdi son lavi dan en lensidan dife dan en lakaz dan sou distrik Salazie, Baie Ste Anne Praslin ozordi. Dapre servis tenny dife e sovtaz SFRSA, se dan ver 2 zer apremidi ki zot ti ganny enformen lo sa sitiyasyon e deswit zot ti deploy trwa masin pour al kot sa dife ti pe pran. Asistan Section Leader SFRSA Charles Lucas in dir ki in pran zot anviron 5 a 6 minit pour ariv Salazie e letan zot ti arive, sa lakaz ti konpletman an flanm. Letan alarm in sonnen, nou'n deplway nou de masin, antou nef zonm. Apre, letan in pran nou en 5 minit pour ariv laba, 5 a 6 minit pour ariv laba. Letan nou arive, lakaz ti totalman an flanm avek dife. Ti'n konmans grennen tou. E ki nou bezwen fer, nou bezwen atak li dan de kote. E apre, in pran nou apepre en 30 minit met li anba kontrol, apre ankor 1 erdtan pour konpletman tenny li. Delo, nou ganny en pe problenm avek presyon delo. Apre, problenm ankor, nou ganny lo teren. Teren i pa, pour nou groser masin, i en pe difisil, i en pe sere. Apard sa, in oke. SCVD ti call nou, nou direkteman lo mobile, i dir mwan pour dir anvoy fire brigade, annan dife Salazie, kot en nonm, Msye Berto. Deswit mon deplway manrmay ki ti pe travay, zot in ale. E ler manrmay, dapre ofisye ki ti ariv laba, i dir mwan ti byen entans. I paret dife ti'n pe brile en pe letan dan lakaz. Apre ki ler dimoun in trouve pour fer call. Pour lemoman, nou napa okenn lide pour nou kapab dir, determinen lakoz dife, akoz ankor still anba envestigasyon lapolis. Apre, nou ava donn detay byen ki mannyer dife in konmanse, akoz ankor still, ankor tou sitan zenn pour nou kapab determinen. Nou bouz lo La Digue aprezan. Parey tradisyon isi Sesel, en gran nonm krwayan Katolik in rasanble La Digue ozordi pour rann omaz Lavyerz Mari alokazyon lafet Lasonpsyon. Lanmes in fer kot lagrot Grand Anse. Se Levek Alain Harel ki'n selebre sa lanmes ansanm avek Per Etienne, pret laparwas La Digue, ek bann pret Praslin. Lapres ti baze lo liv Lapokalips, Sen Zan, sa sen ki Zezi ti konfye son manman avek ler i ti pe mor lo lakrwa. Levek in demann bann pelren pour swiv legzanp Mari. Parey labitid, bokou dimoun sorti Mahé ek Praslin, osi byen ki bokou viziter, in al asiste sa lanmes lafet Lasonpsyon La Digue. E parey in leka plizyer fwa dan lepase, sa lanmes ti deroul o plenner kot lagrot Grand Anse. Levek Alain Harel ti baz son lapres an grann parti lo lektir tire dan liv Lapokalips Sen Zan, enn bann zapot ki'n viv pli lontan. Nous sommes tous des pèlerins d'espérance. Et avec la Vierge Marie, annou kontinyen nou pelerinaz vers le royaume de Dieu. C'est le sens profond de nos rencontres ce matin. Il est dit dans le livre de l'Apocalypse qu'une femme enceinte, mit au monde dans les douleurs de l'enfantement, mit au monde un fils, un mâle, berger, écoute ça bien, pa berze bann kretyen, berger de tou bann nasyon. E dan so lanmen, ti ganny le sceptre de fer, symbole de la royauté sur l'univers. C'est cela la bonne nouvelle. Et c'est pour ça ki nou exulte de joie. Parske Zezi, par en konba mené a mor, en konba terib, li finn teras le dragon. E dan Lapokalips, le dragon, li senbol les puissances du mal. Le diviseur, celui qui sème la zizanie, celui qui sème la haine. Je vous salue Marie, priez pour nous. Je vous salue Marie, je vous salue. Levek in osi relye sirkonstans sa lektir avek larealite lemonn e Sesel ozordi. E malerezman, kan nou get nou laktyalite, e nou pa kapab ozordi konnen ki pou ganny en some byen enportan ant le prezidan Trump e Poutine, me le dram dan tou sa, se ke des centaines de milliers de jeunes Russes et Ukrainiens pe mor comme des chairs à canon, senpleman pour bann lentere ekonomik. Byensir, nou pa kapab pa mazin osi le dram imaniter ki pe pase a Gaza, ce pays de Jésus. Me osi, ce dragon, cette force du mal, se osi dan mannyer parfwa nou maltret nou planet. Yer, avek la Vierge Marie, dan le bato, plizyer bato, nou'n fer en bel pelerinaz an mer e nou'n rann gras o Seigneur pour nou lanvironnman, pour ce bijou de La Digue et cette mer turquoise ki bengn La Digue et qui est une ressource formidable de nourriture pour la République des Seychelles. Ebyen, dan cette mer, malerezman, souvan, nou konport nou konm bann predater. E dernyerman, mon'n lir en rapor ke dan lemonn, sak minit, ena 19 tonn de plastik ki zete an mer. Nou pe kontribye pour abim laplanet, ce cadeau que Dieu nous a donné. Me le dragon, le force du mal, li manifeste osi lokalman, malerezman. Souvan, nou tro ankor prizonye de bann siperstisyon. Le Seigneur est un Dieu qui nous aime, qui nous chérit, qui nous libère de tou bann dragon, de tout ce qui empêche nous vivre comme des frères et sœurs, comme avek nou plenn limanite. E se sela ki avek Marie ozordi nou rann gras. E menm lanmor pa pou ganny le dernyen mo. Selebrasyon Lekaristi ti swiv par en gran laprosesyon avek stati Lavyerz ziska kot legliz Sent Mari Anse Réunion. Stati ti sanz lanmen toudilon larout. Laprosesyon ti akonpannyen avek lapriyer ek bann kantik. E sa laprosesyon ti termin avek benediksyon final ek ladorasyon Sen Sakreman dan legliz. Aktivite lo La Digue ozordi dan kad 15 Out in pas san okenn lensidan. Depi ver 10 er edmi, in annan plizyer biznes ki'n konmans vann manze ek bann keksoz parey souvenir, akseswar e osi bizou. Me ti selman apre sa parti relizyez ki lanmizik ti konmans zwe. Nou pou pas lo sa enn reportaz en pti pe pli tar dan nou bilten. Rebecca Bell i kandida vis-prezidan parti Seychelles United Movement, SUM, ki pe debout ansanm avek Marco Francis dan eleksyon prezidansyel an Septanm. Se te sekreter zeneral parti, Edwards Anakoura, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres kot batiman Francis House, Ile du Port, ozordi bomaten. Rebecca Bell i aze 36 an, i pa ankor marye e i annan trwa zanfan. I dir son pasyon se promouvwar byennet fanm e osi lezot laspe sosyal. Sa desizyon, mon krwar, i enn ki en pe pa tro popiler Sesel, etan done ki nou pe nominate en madanm. E dan politik, tradisyonnelman, nou'n vwar ki toultan bann zonm ki'n okip sa bann pozisyon. E mon kapab fer zot konnen ki depi nou kreasyon, byen boner, nou ti pe mazinen, ouswa nou krwar pour dir i enportan ki nou donn madanm en sans. Akoz nou desizyon epi in ganny konkretize par lefe ki letan nou'n pas kot bann dimoun lo teren, nou'n vwar ki madanm dan bann pli sityasyon pli difisil ki zonm, e byensir pandan letan travay dan lofis nou vwar ki laplipar madanm ki vin avek bann issues. Alor nou desizyon pour nou nominate en madanm konman nou kandida prezidansyel, nou krwar i fer sans, i en zafer ki dan lentere nasyonal. Akoz mon mazinen enn son bann louvraz se pour pran byen swen avek bann madanm. Petet ki bann kalite ouswa leksperyans ki Miss Bell i annan ki'n enfliyans sa desizyon pour zot nomin li konman kandida vis prezidansyel? Nou pa kapab annan ozordi en leadership kot i disconnected avek society. E pour sa menm rezon ki nou'n fer sir ki nou VP e nou bann kandida se bann dimoun ki connected with the society. Akoz konman ou kapab reprezant the society si ou pa konnen what is the society pe feel? E ozordi Rebecca, parey mon dir, i en manman, i osi ler i sorti travay, avan li ti pe travay kot APSA, i fini travay, bezwen monte, ekip son trwa zanfan, ekip lakaz, kwi manze, i en msye osi. So nou, nou anvi bring that human element dan gouvernman. E Seychelles United Movement se en mouvman for the people, e ler nou antre dan gouvernman, will be a government for the people. Sesel, we are a matrifocal society. E more than 60% of bann households is run by women. Unfortunately, sa ki nou'n war se areas, for example, like the National Assembly, women are a minority. And this needs to change. Within our movement, nou annan bokou madanm konman bann candidates for the National Assembly. Also, since 60% of women isi ki head the household, we have also realized statistics in montre ki more than 40% of people Sesel pe live paycheck to paycheck. And si head of households are women, they are the ones being pli afekte par, you know, cost rises and things like that. So, konman en madanm avek trwa zanfan, mon realize ki something needs to be done. And as a woman, being VP candidate for Seychelles United Movement, i donn mwan en platform pour mon kapab fer sa louvraz, champion women within Seychelles. I en keksoz ki I'm very passionate about as well. Ou annan en serten vizyon de kote sistenm sosyal, ekonomik. Mwan konman VP, mon pou dir my passion i lay bokou dan diferan elements of reform, espesyalman within nou manifesto, ki maybe nou pa'n vreman tous lo la as such. So, things like environmental protection, animal welfare, ki nou konnen bokou is a topic of conversation right now. Nou'n war bokou legzanp animal cruelty. So, mon pe war pa bokou dimoun pe port latansyon ek sa bann zafer. And parey mon dir earlier, women's empowerment as well is close to my heart. For example, si nou pou koz lo lanvironnman, right? As part of my previous job, mon ti very active lo on the ground an term lanvironnman. Mon ti reprezant labank lo en komite Wetlands Pledge, kot nou pe pouse pour nou kapab protez nou bann wetlands. And mon vreman passionate about things like that. Osi, mon background konman en zournalis, mon ti travay avek Nation before, e mon ti travay konman en producer, presenter lo Pure FM. Mon zwenn en kantite artis and creatives, and ki mannyer nou, konman en gouvernman, pe regard zot. So, i annan en ta artis lokal ki pe struggle here. And nou bezwen donn zot sa sipor as well. Because it's these artists and these creatives ki pou anmenn nou pli devan. We want to see them on a huge international platform. Nou anvi donn zot sa lankourazman. Because zot, zot kapab fer Sesel become one big cultural hub. Nou pou repran sa size lanbyans lo La Digue. Aktivite lo La Digue ozordi dan kad 15 Out in pas san okenn lensidan ziska prezan. Depi ver 10h30 bomaten, in annan plizyer biznes ki'n konmans vann manze ek bann keksoz parey souvenir, akseswar e bizou. Me i ti selman apre sa parti relizye ki lanmizik ti konmans zwe. Sa ti lanbyans lapas La Digue ver 2 er apremidi. i ti annan plizyer stall ki ti pe vann manze, souvenir, akseswar ek bizou, zis pour mansyonn enn de. Plizyer zot i bann dimoun ki ti'n debarke lo lasose, sorti Mahé ek Praslin, lo bato ki ti arive 8h15 bomaten. Lanmer ti vreman kalm pour en peryod 28. Bokou zot ti'n byen abiye, serten msye dan semiz gran lanmans e bann madanm dan zot soulye talon. Zot bann dimoun ki'n vin La Digue ekspreseman pour lafet Notre-Dame de l'Assomption. Apre sa seremoni relizye, ver midi edmi, laplipar zot ti reste La Digue pour lezot aktivite dan kad sa lafet ki osi koni konman lafet La Digue ek 15 Out. Wi, pour le moman, mwan, mon dan vakans. Mon profit sa letan ki tonm en weekend. Mon vini akoz osi mon al lanmes. Mon byen kontan al lanmes, bomaten byen zoli. Ben, mon vin La Digue pour pas en pti lazournen avek fanmir isi. Pour en pe letan, pa'n ganny sans vini. So, selman pour dir ou fransman, apard ki mon'n avan, ozordi ou remarke ankor en pti gin en pe trankil pour le moman. Mon pli kontan La Digue, mon vini pour partisipe avek. Prezans bann zofisye lazans vwayaz Messens Travel ti remarkab lapas. 15 Out i toultan en peryod kot zot vreman okipe. Menm si ozordi en Vandredi konze piblik, us with Messens Travel nou napa excursion, but selman nou war pour dir i annan bokou kliyan ki pe vini, just for the day trippers, i annan bokou kliyan ozordi. Lo kote bann biznes, bann lotel, restoran, mon war right now, they are very busy. Parey ou konnen, tou le 15 Out La Digue, it's fully booked, so napa okenn landrwa ki ou pou ale la ki pou dir ou pou ganny lasanm, that's impossible. Partou in fini plen, e menm bann pti restoran osi ki dan lapas, sa mon krwar zot pe byen fer. Lo kote bisiklet, i annan serten biznes ki pa'n ouver ozordi akoz dimoun ti'n fini booked depi yer. Menm sa, i ti ankor annan plizyer bisiklet disponib. Pour le moman, lo booking in bes en pe. Nou pa pe war bokou touris. Selman i annan bokou lokal, nou pe bisiklet avek Seselwa, ki al lanmes pour zot tournen. Kliyan, mon war li, i preski parey everyday. Zis i annan en pe plis lokal ki'n desann pour fet 15 Out. Mon pa war gro logmantasyon lo nou sales. Lo kote lasanm, nou occupancy i zis pour la pour 15 Out. Apre Sanmdi, Dimans i tonbe. I tonbe ziska konmansman Septanm. Nou en pe enkyet lo la, nou pa konnen ki pe arive. We hope i pick up apre sa. Lezot dimoun dan biznes letablisman touristik ki nou'n koz avek, zot osi zot dir ki preski tou zot lasanm ti plen. I annan pros 2500 dimoun ki'n vin La Digue depi yer bomaten ziska ozordi 3 er apremidi, sorti Mahé ek Praslin. Sa i fer ki bann lotorite i pli vizilan pour asir sekirite bann dimoun lo zil ek lo lanmer. Tou lotorite ek lazans ti zwenn avan bann aktivite i konmanse 9 er pour koz lo ki zot pe fer pour asir sekirite sa bann viziter ek bann Digwa. Apre, petet mon mazinen, nou annan bann notis, SMSA ti fer sorti, konsernan bann bato. Sa ti enkli lapolis, Lotorite Sekirite Lamarin, SMSA, Gard Lakot, Lotorite Por, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Ladministrater Distrik, Lasante, ek Divizyon pour Zesyon Risk Dezas, DRMD. Depi letan ki aktivite ti konmanse yer apremidi ziska ozordi dan tar apremidi, i pa'n annan okenn ka relye avek lafet 15 Out. An zeneral, mon satisfe ki mannyer ziska prezan levennman pe ganny deroule, nivo sekirite li menm li lo La Digue mannyer i ete. Mon le lans en lapel spesyal avek manm piblik pour dir zot pour evite fer sa bann kalite call ki pour gat resours. Lannen pase, par egzanp, nou ti ganny sa lensidan, en alert ki ti annan en dife. Ti dir nou en dife lo dan en lakaz, apre finalman dife ti vin lo Airbase. Letan nou ti arive, nou ti war pour dir i pa en keksoz ki reel. Dan sa letan ki petet sa bann resours emergency ganny deplase, petet en lot keksoz i arive ki nou bezwen plis sa lasistans ki en manm piblik prezan ki war li dan difikilte prezan, i pa pe ganny sa lasistans. Aktivite dan kad lafet 15 Out pou kontinyen demen ziska Dimans swar. Dezyenm faz proze lakaz dan vilaz Zanblon, Petit Paris, Cascade, in konplete e 24 fanmir in resevwar lakle zot nouvo lakaz. Sa dezyenm faz proze in konpri trwa blok flat, wit unit sakenn, ki'n kout gouvernman 24.6 milyon roupi. Seremoni donn lakle e louvertir dezyenm faz sa proze lakaz Cascade ti fer yer apremidi. Marie-Louise Barbet e son fanmir parmi sa 24 fanmir ki'n resevwar lakle zot nouvo lakaz dan vilaz Zanblon, Petit Paris, Cascade. Madanm Barbet i dir ki in esper bokou lannen avan ki'n finalman ganny en lakaz. I annan apepre en 30 e kek lannen ki espere. Me la ozordi mon war ou'n ganny ou lakaz, mannyer ou santi ou? Mon byen kontan, mon satisfe. Vi parey sa enn ki nou ti ladan, ki pa ti, wi, konvenab. Be vi parey ki letan in ariv sa leksplozyon, zot in tir nou. La ki vi ki mon'n gannyen, mon satisfe, mon byen kontan. La, avan leksplozyon, nou ti pe reste konmsi nou tou fanmir, zis enn mon fiy ki pa ti pe reste ek mwan. Nou ti pe reste mon de garson, enn mon fiy ek son de zanfan, avek son msye. Apre mwan, mon msye, kontinyen ti en gran fanmir. E zot touzour pe vin reste ek ou la? Nou ti desann Perseverance, nou ti desann Perseverance nou tou. La nou pe vin tournen nou tou. Apre enn mon garson, bay de mwan, i a deplase. La i a reste mon fiy pour li, i pe peye. Le trwazyenm faz a ganny pour li. La apre la mon a ganny mon msye ek mon garson. Ki mesaz ou annan pour lezot dimoun ki pe espere, ki pa ankor gannyen? Mon pou tonm lo mon fiy, vi ki pa ankor gannyen, mon pou dir li annan sa pasyans, espere, e lezot son bann kanmarad osi ki pe peye, espere, pran sa pasyans parey nou'n pran, zot ava happy parey nou. Madanm Barbet, parey lezot sa bann fanmir, ti resevwar lakle pour zot nouvo lakaz pandan en seremoni ki Prezidan Wavel Ramkalawan e son madanm Linda, Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Later e Lakaz Billy Rangasamy, Minis pour Devlopman Kominoter Rosemary Hoareau, Sekreter Prensipal pour Lakaz Jude Florentine, MNA e DA sa distrik, parmi plizyer lezot ti asiste. Pandan son diskour, Minis Rangasamy ti fer rapel bann nouvo propriyeter zot lakaz lenportans pour gard en bon kominote e respekte bann regilasyon ki an plas pour bann housing estate. Ozordi en moman sinifikan, en nouvo sapit, en nouvo lespwar dan zot lavi familyal. Zot pe osi vin ofisyelman, ekout mwan byen la, bann kliyan PMC. Sa i tre, tre serye. Pran byen zot responsabilite, silvouple. Alors, parey sak loportinite ki mon gannyen, mon demann bann nouvo zabitan pour toultan pran swen avek zot lakaz e zot lakour e zot lanvironnman, zot kominote. Fodre, mon repete, fodre ki zot viv dan lape e dan larmoni. E mon priye ki sa estate i a vin en model pour larestan housing estate dan nou pei. Nou'n ganny enn de pti difikilte ek premye faz proze. Bann kliyan ki pe ekout mwan, zot konnen lekel zot. So mon demann zot pour resanz zot mantalite e viv byen. E ki sa dezyenm proze a donn en souf pozitiv pour zot kapab angaze avek nou dan sa demars pour devlop bann kominote kot i annan bon vwazinaz. Lo son kote, Prezidan Wavel Ramkalawan ti donn en lavertisman tre for pour bann ki annan lentansyon anmenn drog dan sa bann nouvo lakaz. Nou prensip i senp. Si drog i rantre dan enn sa bann apartman, e enn sa bann apartman i vin en landrwa kot drog i ganny vann, sa dimoun ki pe resevwar sa lakle ozordi, sa lakle pou ganny repran avek li. I pou ganny retire dan sa lakaz. Akoz nou pa anvi drog, nou pa pe fer en lakaz, nou pa'n fer sa 24 unit pour drog ganny en lespas. Me okontrer, pour zot bann zabitan ganny en bon landrwa pour zot reste. E la mon pe osi kont lo zot, sa 24 fanmir, pour zot fer sir ki drog pa rantre isi. Ki napa trafiker drog ki vin fer zot biznes isi dan sa landrwa. Se Prezidan Ramkalawan e Minis Rangasamy ki ti koup riban pour ofisyelman ouver dezyenm faz sa proze dan vilaz Zanblon, Petit Paris. Sa dezyenm faz proze 24 lakaz dan vilaz Zanblon i 16 unit trwa lasanm e 8 unit de lasanm. E zis apre seremoni remet lakle, pa tro lwen lakaz, in annan en lot seremoni proze lakaz Cascade. Sa i dan sa landrwa kot ti fer koltar Petit Paris, in annan en lot seremoni. Sa ti seremoni met premye pyer fondasyon e devwal plak pour en proze lakaz ki an Angle i apel bann mid-range condominium, oubyen sa ki avan ti apel bann lakaz self-finance. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, son madanm Linda, Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Later e Lakaz Billy Rangasamy, reprezantan distrik e lezot ti bann envite spesyal pour sa seremoni. Sa proze lakaz i tonm dan kad lakaz pour bann profesyonnel oubyen bann lakaz ki lo skim mid-range condominium, kot sa bann profesyonnel i finans konstriksyon zot lakaz zot menm. Lo son kote, gouvernman i finans tou bann lenfrastriktir parey semen, delo, tretman desarz, parmi lezot. Se Prezidan Ramkalawan ki ti met premye pyer, swivi par Minis pour Later e Lakaz Billy Rangasamy, Sekreter Prensipal pour Lakaz Jude Florentine e MNA e DA Cascade. Apre ki zot in depoz premye pyer, Prezidan Ramkalawan e Minis Rangasamy ti devwal plak pour sa nouvo proze lakaz. Dan sa proze mid-range condominium pou annan kat blok flat avek 32 unit an tou e sak unit i trwa lasanm. Pour le moman, i annan 940 aplikan pour bann mid-range condominium e pour le moman, i annan 110 unit ki an konstriksyon oubyen konstriksyon pe al komanse en pe partou atraver Mahé. Sa proze li menm, parey mon'n dir, i annan sa kat blok, i annan osi son laspe, nou anvi vin en pti kominote. So i annan son pti playground, son recreational area, son pti multipurpose court, mini multipurpose facility. I osi annan laspe kot nou pe, i annan, e ou konnen, nou en pti pe izole la, lwen, en pe lwen ek semen. So pou annan en pti laspe kot pou annan en pti laboutik, en pti fasilite retail, kot dimoun a kapab hopefully ganny zot pti fasilite, petet menm zot boutey gas, etcetera. En fason ki kominote pa bezwen tro al deplase pour al anba. Me selman fasilite i ava la dan kominote. Zisteman, mon anvi ankouraz bann, sirtou bann dimoun dan Cascade, sa loportinite pour vini, met zot dispozisyon pour zot tender, sa ki serye, i ava hopefully kapab run sa fasilite. An prensip osi, nou anvi sorti lo bann zafer septic tank, ki nou ganny bokou problenm sewage dan lepase nou'n vwar. So, nou pe envesti osi dan, ler mon dir gouvernman pe envesti dan lenfrastriktir, sa lenfrastriktir se pas tiyo depi isi pour al konekte anba dan Zanblok kot nou fek sorti. E laba nou pou, i konekte avek sistenm PUC. So, en fason tou sistenm sewage osi ganny taken care of. Minis Rangasamy dir ki zot osi annan plan pour reabilit sa landrwa, vwar kot zot kapab plant enn de pye fri dan sa landrwa ki zot in dezinyen konman en landrwa rekreasyonnel. Sa proze i osi annan en laspe istorik. I ti kot nou ti apel sa, ti annan bann masin koltar, bann ex asphalt plant. E i annan bann konponan la ki nou'n kordin avek departman SLTA, kot i annan serten eleman ki nou pou kite pour nou refurbish zot, relev zot, pour zot vin bann laspe istorik ki marye byen avek sa vilaz. Konmsi partou bann landrwa ki annan bann fasilite, e la i annan bann zenn ki pou grandi la, bann manrmay, zot a konn en pti pe listwar sa landrwa istorikman. I annan en zoli lanpler, en zoli view, en zoli view pour Marine Park, view pe al ankour lo airport, letan pli o osi. So mon pe prevwar avek larsitek ki'n travay etrwatman pour vwar en pti pe oryantasyon bann batiman, i a vin en zoli proze letan nou fini. Sa proze pe kout gouvernman anviron 16 milyon roupi e se lakonpannyen o nivo ki annan kontra pour fer sa proze ki ekspekte pare avan Desanm 2026. Partenarya ant Lenn ek Sesel in agrandi dan plizyer domenn pandan bann lannen e Lenn i reste angaze dan byennet lepep Seselwa. O Komiser Endyen pour Sesel, Kartik Pandey, ti dir sa pandan seremoni fer monte paviyon pour selebre 79yenm laniverser lendepandans Lenn. Sa seremoni ti fer ozordi bomaten kot Palais des Sports Roche Caiman, asiste par dyaspora Endyen ki pe viv e travay isi Sesel. Pandan sa seremoni, ti osi annan enn de ladans tradisyonnel Endyen. Our partnership has flourished over the years, encompassing several areas such as capacity building, healthcare, education, infrastructure, defense, and people-to-people ties. Seychelles is a friend of India. Immediately after the barbarous terror attacks in Pahalgam, President Wavel Ramkalawan wrote to Prime Minister Modi expressing Seychelles' solidarity with India and condemning terrorism. We thank Seychelles for that. Seychelles has supported India consistently in the international fora, and India greatly appreciates Seychelles' support. As a friend and partner, India remains committed to the well-being of the people of Seychelles. The bilateral cooperation for undertaking small development projects remains active, and multiple projects like access road, supply of books, and a creche are in the process of coming on stream. Continuing with the impetus provided in capacity building and training in India, 55 Seychellois completed ITEC training courses in past year, and we are confident that this will only grow in future. Cooperation also continued apace in the field of culture and people-to-people ties. The International Day of Yoga was celebrated with great enthusiasm in Mahé, Praslin and La Digue. A Punjabi cultural group entertained Seychelles at the beginning of this year. As in the years before, a youth delegation representing Seychelles went for the National Cadet Corps Youth Exchange Program. Further, a delegation comprising artists and craftsmen from Seychelles participated in the 38th edition of the Surajkund International Crafts Mela held in Haryana in February. I'm very happy to report that the Bharat Ko Janiye or Know India quiz received tremendous participation, and I'm confident that the numbers will increase this year. At this stage, let me take a moment to appreciate the role played by the Indian diaspora in Seychelles. You all are heartbeat of the India-Seychelles partnership and the living bridge that connects our two countries. You have integrated into the rainbow nation while maintaining your connect with India. I salute both your love for the land of your origin and the service to the country that you live in now. Mersi pour ki'n swiv, bonswar e en bon wikenn.